Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle slime yapacağız. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar biz biraz su getireceğiz. Evet arkadaşlar, suyu alıp geldim. Koyduk ya. Şimdi böyle bir tutkalımız vardı bizim renkli gördüğünüz gibi. Bunu iyice boşaltalım, dibinde kalmış biraz. Ondan sonra biraz su ekledik biz. Arkadan karıştırdık. Evet arkadaşlar, Sen karıştır. Ben gösteririz. En sonunda gösteririz karıştırdıktan sonra. Şimdi tıraş köpüğünü ekle. Sen ekle. Ne kadar istediğine var. Çalkalayacaktık. Tamam. Bayağı koyduk biz. İnanılmaz koyduk. Ben karıştırayım. Ben karıştırırım. İkimiz de karıştıralım mı? Ben karıştırayım, sen de ver. Evet arkadaşlar, biz bunu karıştırıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, biz karıştırdık. Şöyle göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar bunun biraz renklendirici ekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben renklendiricinin ilk şunu mu ekleyeceğiz? İkimizinkini ekledim. İlk üflüyoruz arkadaşlar içindekini. Çıktı. Tamam dur bir. Karıştıralım. Şunu da ekleyeyim mi? Ekle. Evet arkadaşlar, yeşil oldu. Biz normalde mavi istiyorduk. Tık üfle. Yok. Çıkmıyor galiba. Evet arkadaşlar. Şöyle yeşil gibi oldu. Böyle açık yeşil. Evet, rengi çok güzel oldu arkadaşlar. Karıştıralım. Arkadaşlar biz biraz pembe katalım. Şunları bir kenara çekelim. Pembe katacağız arkadaşlar. Elim tıraş köpüğü oldu. Evet arkadaşlar, bu kanalımızın şu anda en büyük slime'ı. Yo, biz daha büyük yaptık. Ama kanalımız ne? Onu çekmemiştik. Olmaz diye düşünmüştük. Tüm renkleri karıştırıyoruz bakalım. Ne çıkarsa. Ne çıkarsa baktığımızda. Şu anda böyle gözüküyor. Oo! Rengi biraz lila döndü arkadaşlar. Ben karıştırabilir miyim? Kenarlarındaki biraz daha kenarlarındakiler yeşil ya. Biraz daha su ekleyebiliriz. Bence ekleme. Çok fazla cıvık oldu. Bana öyle geliyor. Tamam. Arkadaşlar biz bunu iyice karıştırıp geliyoruz. Arkadaşlar şimdi tursilimize geçiyoruz. Rengi Gördüğünüz gibi. böyle. Yavaş yavaş. Dur, bir kullanmadığımız kalem alalım. Evet, şu kapakla. Biraz ışık olsun, aç. Ya kenara gel. Kenara gideyim. Ekledim. Bir kapağın yarısı kadar. O bence yetmeyecek. Tabii ki hiçbir şey yaramadı. Biraz topladı, şöyle göstereyim. Hepsini dök. Korkma. Şöyle. Ben bir sürü dolduruyorum yani. Evet, iyice katılaştı, bakın. Gösterelim de şimdi göstermeyelim. Şurası şey oluyor ya. Akıyor ya. Bir kapak daha. Onu da yarım koyacağım. Çok yapışkan olmasın. Ben tutayım. Çok güzel mavi ile pembe mor arasında bir şey. Mavi ile mor arasında. Ben karıştırayım mı? Arkadaşlar biraz daha koyacağız. Biraz kaldı. Çıkmıyor. Neyse. Diğer yeşil var mı? Diğer yeşili koy. Ya gerek yok, rengi lila çok iyi oldu. Elimi sıçradı. Ben devam edeyim. Turşu koyalım. Yarım kapak sil. Ben devam edeyim istersen. Ben tutayım. Gördüğünüz gibi çok cıvık ve nasıl diyeyim, kat oldu. Orta. Orta. Karıştırma Köpüklü. soruna kaldığımızda.
Biz bunu iyice karıştırıp geliyoruz. Hayır. Gelmiyor. Kalsın. Tamam. Burada arkadaşların gözünün önünde yapalım. Daha iyi olur öyle. Dur biraz. Hayır, ben Kalıbı tut. Sen şu turşunu ekle benim dediğimde. Çünkü şuralarda turşu kaldı. Arkadaşlar Bence bu kadar turşu yeter. İyice karıştırmak gerekiyor. evet arkadaşlar biz iyice karıştırıp geliyoruz. Evet arkadaşlar şu anda şu kadar katılaştırabildik. Biraz daha ekleyeceğiz. Şu bardakları her şeyi çekelim. Görmüyorlar. Şunu yavaş yavaş ekleyebilir misin? Ben mi ekleyeyim tabii ki. Üstüne. Altlara pek gitmesini istemiyorum. Çok zor karışılıyor. Bir yardım alalım mı? Bence yaparız. Biz yaparız. Şu kenara topla. Bak öyle topladın ya, o tarafa topla. Hah. Anlamadın ki sen beni. Elini sokma bence işi. Hop. Aktaralım hepsini. Bence işe elimi sokmam lazım diye düşünüyorum. Elime şu turşuyla alırsam yapışma imkanı. Neyse, çek bir. Aldın mı turşu? Aldım. Videoda uzun oldu arkadaşlar. Özür dileriz. Slime'ımız bence hazır. Bence daha değil. Çünkü çok yapışkan. Yapışıyor Şu mu? anda bak elime yapışıyor. Bekle bekle. Ben elime alayım öyle daha iyi olur. Hayır, az bir şey dökelim. Tamam. Ben rengini beğenmedim açıkçası. Ya beğendim ama bebek mavisi bir rengi var ama ya ben mor olmasın, pembe olmasını isterdim. Neyse olduğu kadar yani. Buna da ben aslında açıkçası rengini beğendim. Tamam tamam çok koydum. Bu bunu daha çok cıvıtır. Boraks suyla mı yapsaydık? Artık geçti. Aynen. Bir dahakine boraks suyla. Sen yap. Ben şu an icat yapıyorum. Neyse bence daha videodan sonra yaparsam daha çok sevineceğim. Sen kenarda yap istersen ben bu videoya devam edeyim. Şöyle her şeyi kenara alalım. Gözükmüyor ki zaten. Kenara alalım. Arkadaşlar aynı Instagram slime'ı vardı. Biliyorsunuz değil mi? Hani şöyle parmaklarımı alıp çekip bakın sese. Şu tutayım. Çok güzel Instagram slime'ı var. Bir daha tutkaldan alalım mı? Bu tutkaldan. Çok güzel yaptın. Ben bayıldım. Evet arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Arkadaşlar biz bunu kırtasiyeden aldık. Siz de kırtasiyeden alabilirsiniz ya. Hala İçeriden deney ama. peşinde. Fen şu biliyor ya bilimciler olmak istiyormuş. Deneyi çok seviyor. Nasıl? İçine turşuyla koydum. Boraks da tutkal da. Tıraş köpüğü de nasıl bir karışım böyle. Solucan slime olacak herhalde. Bakalım bakalım. Arkadaşlar. Dur bir daha açalım. Gel. Çok güzel. Bu ne ya? Elini biraz turşusunu değdirsen çok az ama çok az. Tut. Sen de oradan alttan ellemene gerek yok. O akar. Woohoo! Dur biraz daha açamadım ki. Aa şey yapılıyordu. Dur. Pipet var mı evde? Şu anda bilmiyorum ama. Dur. Dur bir dakika. Ben bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım. Bir dakika bir dakika. Oo ya. Kimiş gördün mü? Evet, şimdi şunu simgeleyeceğim. Olmadı. Neyse geçelim. Evet arkadaşlar slime içinde bir şey saklamak. Evet arkadaşlar slime içinde bir şey saklayalım. Hadi bir şey, para gibi bir şey getirirsen. Şunu saklayalım.
Arkadaşlar videomuz çok uzun oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. 8 dakika. Bay bay arkadaşlar. Yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.